Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r hwyrol weddi Eglwys Dewi Sant ar Sul y Gweddïau. Pob cnawd sy'n disgwyl wrthyt Iôn, a mae digoni'n gyson, am pob creadur yn ei ryw, mae gofal Duw yn dirion. Pob cnawd sy'n disgwyl wrthyt Ion, am ei digoni'n gyson, am bob creadur yn ei ryw, mae gofal Duw yn dirion. Ti sy'n rhoi rinwedd yn yr had gan lenwi gwlad y llawnder, ac ni ffrwyth lonan mae sydd heb dy wyneb o'r uchelder. Ti sy'n aeddfedu cnwd y maes, tydi o dras sy'n trefnu pob dydd o'r tymor, oll a phrin a hyfryd i ni gasglu. Am haul a lleuad, gwynt a gwres, am law yn gynnes canwn, am ymborth pob creadur byw, yr Arglwydd Dduw addolwn. Wrth edrych ar dirion dybion boed uchel sôn amdano, pob perchen tafod yn y llwch cydunwch i'w fendithio. Pryd hau a chynhaeaf ac oerni a gwres, a haf a gaeaf a dydd a nos, ni phaid mwy holl ddyddiau y ddaear. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaenu nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwareded ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brosiau'n cynorthwyo, Arglwydd brysur ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oed. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Traethaf yng nghalon beth da, dywedyd yr ydwyf y pethau a wnaethom i'r brenin. Fy nhafod sydd bin ysgrifennu fy buan. Tecach ydwyt na meibion dynion, tywalltwyd gras ar dy wefusau. Oherwydd hynny y'th fendithiodd Duw yn dragywydd. Bregus a dy glefydd ar dy glin o gadarn, a thogoniant a tharddwch. Ac yn dy harfwch marchoga'n llwyddiannus, oherwydd gwirionedd a lledneisrwydd a chyfiawnder, a thy heulaw a ddysg i ti bethau ofnadwy. Pobl a syrthiant danat, oherwydd dy saethau llymion yn glynu yng nghalon gelynion y brenin. Dy orsedd di o Dduw sydd byth ac yn dragywydd, teyrnwialen uniondeb yw teyrnwialen dy frenhiniaeth di. Cerais gyfiawnder a chaseais ddygion i. Am hynny y'th eneiniodd Duw, sef dy Dduw di, a golew llawenydd yn fwy na'th gyfeillion. Arogl myrr, aloes a chasia sydd ar dy holl wisgoedd, allan o'r palasau ifori a'r rhai y'th lawen hasant. Merched brenhinoedd oedd ymhlith dy bendefigesau, safai y frenhines ar dy ddeheulaw mewn aur coeth o Offir. Gwrando ferch a gwel a gostwng dy glust, ac anghofiad y bobl dy hun a thŷ dy dad. A'r brenin a chwennych dy degwch, canys efe yw dy iordi, ymostwng y dithau iddo ef. Ogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darllith gynta o ganiad Solomon. Deffro o gwynt y gogledd, a thyrd o wynt y de. Chwith a fy ngadd i wasgaru ei ffesa. Doed fy nghariad i'w ardd, a bwyta ei ffrwyth gorau. Roedd wedi dod i'm gardd, fy nghwaer a'm priodferch. Cesglais fy mur a'm pelysiau, a bwyta fy niliau a'm mel, ac afed fy ngwin a'm llaeth. Gyfeillion, bwytewch ac yfwch, nes meddwi ar gariad. Yr oeddwn yn cysgu, ond a'm calon yn effro. Ist, y mae fy nghariad yn curo. Agor i mi, fy nghwaer, fy anwylyd, fy ngholomen, yr un berffaith yn fy ngolwg. Oherwydd y mae fy ngwallt yn diferu o lith, a'm barf o ddefnynnau y nos. Ond roedd wedi diosg fy mantell. A oes rhaid i mi ei gwisgo eto? Yr oedd wedi golchi fy nhraed. A oes rhaid i mi ei maeddu eto? Pan ros fy nghariad ei law ar y glicied, yr oeddwn wedi fy nghynhyrfu trwodd. Codais i agor i'm cariad, ac yr oedd fy nwylo yn diferu o fyr, a mur o'm bysedd yn llifo ar ddolonnau'r clo. Pan agorais i'm cariad, yr oedd wedi cilio a mynd ymaith, ac roeddwn yn drist am ei fod wedi mynd. Chwiliais amdano, ond heb ei gael. Gelwais arno, ond nid oedd yn ateb. Yma terfyn y llith gyntaf. Fy henaid a farha yr arglwydd, am hysbryd a lawen a chofan yw fy iachawdwr, canys efe a edrychodd ar ostanau grwyf a'i wasanaeth aves. Oblegid wele o hyn allan, yr holl genedlaethau am geilw yn wyn fydedig, canys yr hwn sydd alluog am wnaeth i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef. A'i drugaredd sydd yn oes oesoedd, ar y rhai a'i hofna ef. Efe a ddangosodd nerth a'i fraich, efe a wasgarodd yr a'i balch a'i calon, efe a dynodd i lawr y cedyrn o'i heisteddfau, ac a ddyrchafodd yr a'i isel yr of. Efe a lanwodd y rhai newynog a phethau da, ac anfonodd ymaith y rhai goludog mewn eisiau. Efe a gynorthwyodd ei was Israel, gan gofio ei drugaredd, fel y dywedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dragywydd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Daw'r darlleniad o Lyfr y Datguddiad, pennod 3, gan ddechrau ar y bedwerydd adnod ar ddeg. Ac at angel yr eglwys yn Laodicea ysgrifenna. Dyma y mae'r Amen, y tyst ffyddlon a gwir a dechreuad creadigaeth Duw yn ei ddweud. Gwn am dy weithredoedd. Nid wyt nac yn oer nac yn boeth. Gwyn fyd na fyddit yn oer neu yn boeth. Felly, gan mai claear ydwyt, heb fod nac yn boeth, nac yn oer, fe'th boeraf allan o'm genau. Dweud yr wyt, rwy'n gyfoethog ac wedi casglu golud ac nid oes arnaf eisiau dim. Ac ni wyddost, mae gwrthrych trueni a thosturi ydwyt, yn dlawd, yn ddall ac yn noeth. Felly, cynghoraf di i brynu gennyf fi aur wedi ei buro drwy dân, i ti ddod yn gyfoethog, a dillad gwyn i'w gwisgo i guddio gwarth dy noethni, ac eli i iro dy lygaid i ti gael gweld. Yr wyf fi'n ceryddu ac yn disgyblu'r rhai a garaf. Bydd selog, felly, ac edifarha. Wele, yr wyf yn sefyll wrth y drws ac yn curo. Os clyw rhywun fy llais ac agor y drws, dof i mewn ato, a bydd y ddau ohonom yn cydfwyta gyda'n gilydd. I'r sawl sy'n gorchfygu, y rhof yr hawl i eistedd gyda mi ar fy ngorsedd. Megis y gorchfygais innau, ac yr, ac yr eisteddais gyda'm tad ar ei orsedd ef. Y sawl sydd â chlustiau ganddo, gwrandawed beth y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwysi. Dyma air yr Arglwydd. Yr awr hon arglwydd y goll hyngu tapas, mewn tangnefedd yn ôl dy air, canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a paratoais ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd ac yn ogoniant i bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Yr Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda th'ysbryd dithau. Gweddïwn. Arglwydd trugarog, yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a roi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Holl alluog a thragwyddol Dduw, yr wyt bob amser yn barotach i wrando na ni weddio, ac yn arfer roi mwy nag yr ydym yn ei ddeisyf na'i haeddu. Tywallt arnom amlder dy drugaredd, gan faddau ni'r pethau y mae'n cydwybod yn ei hofni, a rhoi ni'r pethau daionus hynny nad ydym yn deilwng i'w gofyn, ond trwy haeddiannau a chyfryngdod dy fab Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fuddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleuai'n tywyllwch at y lygwn i ti o Arglwydd, ac o'th fawr drugaredd amddiffyn ni rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Parhawn yn ein gweddïau, gan weddïo dros holl eglwys Crist, a thros bawb yn ôl ei angen. Dduw'r creu a'r caru, sy'n anadlu dy fywyd dy hun i'n bod ni. Rhoddais di ni rhodd bywyd, gosodais ni ar y ddaear hon gyda'i mwynau a'i dyfroedd, a'i blodau a'i ffrwythau, a'i chreaduriaid byw, hawddgar a phrydferth. Dysg ni fod y ddaear a'i holl lawnder, y byd a'r rhai sy'n byw ynddo, yn eiddo i ti, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac wrth i ni weddio heno dros yr eglwys, gweddiwn yn arbennig dros ei chenhadaeth, a'i gwaith o rannu cariad Duw yng Nghrist i'r byd. Dros gweddiwn dros ei gwaith ymarferol o fod yn Grist i eraill, yn ei hymwneud â phobl yn eu hamryw anghenion. Holl alluog Dduw, sy'n ewyllysio i bob un fod yn gadwedig a dod i wybod dy wirionedd, Anfon ni erfyniwn arnat, weithwyr i'th gynhaeaf, a chaniatâ fod iddynt bregethu dair mor ffyddlon, fel y daw'r holl genhedloedd i'th gydnabod di, yr unig wir Dduw, a'r hwn anfonaist dy fab Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Wedi'r etholiad dydd Iau, gweddïwn dros bawb a etholwyd i Senedd Cymru. O Dduw, Tad cyfiawnder, arwain y rhai a etholwyd i wasanaethu yn Senedd Cymru ar hyd llwybrau cyfiawnder a heddwch, ac i fod yn effro i faterion ac anghenion ein hoes. Ysbrydola hwy i ddymchwel pob gorthrwm a gormes, i ddadwreiddio anghyfiawnder a cheisio'r gwir, fel y gall pob un fyw er mwyn pawb, a phawb ofalu am bob un, yn enw Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gweddïwn heddiw dros waith Cymorth Cristnogol a'i bartneriaid sy'n gweithio yn rhai o gymunedau tlotaf y byd. Gweddïwn yn ystod yr wythnos hon dros bawb sy'n ynglwm â chodi arian, a hefyd hyrwyddo gwaith a neges Cymorth Cristnogol a'i alwad arnom ni i gyd i wneud ein rhan i ofalu am y greadigaeth a'n brodyr a'n chwiorydd ar draws y byd. Dduw mawr, sy'n peri'r haul godi ac sy'n agor y nefoedd, clyw gri y bobl sy'n hau mewn gobaith am law, ond yn medi dim ond gofid. Clyw gri y bobl sy'n ceisio lloches rhag y storm, eu gobeithion a'u cartrefi dan ddyfroedd. Clyw gri y bobl pan mae'r greadigaeth yn taro'n ôl gyda dicter a gwrthwynebiad. Dy roi ni obaith, cyfranna ni dy iachawdwriaeth, dy roi ni berthynas newydd gyda'r greadigaeth, gyda pharch i ofalu am y rhodd yma o'th law, gan ddweud unwaith eto am y byd a'r cyfan a greaist, mai da ydyw. Gofynnwn hwn yn enw ein Harglwydd a'n Gwaredwr, Iesu Grist. Mae heddiw yn Sul y Gweddïau, ac felly gweddïwn am fendith Duw ar lafur dyn ac ar dyfiant y cnydau, dros bawb sy'n sicrhau bod ein silffoedd y siopau'n llawn, a bod gennym ddigon i diwallu ein anghenion beunyddiol. Holl alluog Dduw, a bendithiais dy ddaear fel y byddai'n ffrwythlon, a dwyn yn helaeth yr hyn sy'n angenrheidiol at gynnal bywyd dyn. Llwydda ni erfyniwn arnat, lafur pawb sy'n trin y tir, a dyro'r fath dywydd tymhoraidd, fel y gallwn gasglu ffrwythau'r ddaear a llawenhau byth yn dy ddaioni, er moliant i'th enw sanctaidd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Yn yr un modd â ninnau yma yng Nghymru a chysylltiadau hir â'r môr, gweddïwn dros bawb sy'n dwyn eu bywoliaeth trwy weithio ar y môr heddiw. Holl alluog Dduw, a wnaethost y môr a phob peth sy'n ymsymud ynddo. Caniatâ fod cynhaeaf y môr yn cael ei gasglu'n ddiogel ac yn gynaladwy, ac amddiffyn bob pysgotwr a morwr ym mheryglon y dyfnfor, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A ninnau yng nghanol y ddinas hon, a'i siopau, a'i swyddfeydd, theatrau, a'i bwytai, a gweithleoedd eraill, ac ar ôl flwyddyn a hanner anodd iddynt, gweddïwn drostynt wrth i'r cyfyngiadau llacio a bywyd canol y ddinas yn ailgydio. Holl alluog Dduw, a gysegraist lafur dyn trwy dy fab Iesu Grist, er lles dynol ryw. Llwydda'r rhai sy'n llafurio mewn diwydiant a masnach, fel y moliannant dy enw trwy fyw a gweithio nôl dy ewyllys, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Yn olaf gweddïwn dros bawb a fu farw yn ffydd Crist, a thros bawb y noson hon sy'n galaru. Dad pawb oll, gweddïwn arnat dros y rhai ymadawodd ar fuchedd hon yn dy ffydd di a thofn. Dy roi iddynt dy dangnefedd, Llewyrched bythol oleuni arnynt, ac yn dy ddoethineb grasol a'th allu anfeidrol, cyflawna ynddynt fwriad daionus dy berffaith ewyllys, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Holl alluog Dduw, ffynnon pob doethineb, sy'n gwybod ein anghenion cyn i ni ofyn a'n hanwybodaeth wrth ofyn. Deisyfwn arnat dosturio wrth ein gwendid, a'r pethau hynny na feiddiwn eu gofyn oherwydd ein dallineb, bydded yn wiw gennyt eu rhoddi ni, er teilyngdod dy Fab Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Does destun gwiw i'm can, ond cariad f'arglwydd glân, a'i farwol glwy, gruddfannau Calfari. Ac angau Iesu ci i'w nghan am bywyd i, Hosanna mwy. Caniadau'r nefol gôr sydd oll i Grist fy Iôr, a'i farwol glwy, y brwydrau wedi troi, gelynion wedi ffoi, sy'n gwneud i'r darfa roi Hosanna mwy. Pan ddelo'r plant ynghyd o bedwar cwr y byd, i'w mangre hwy, gobeithiaf yn ddilith gael telyn yn ei blith i ganu heb gwyno byth Hosanna mwy. Ond fawl ar gan i'r Tad, a hefyd i'r Mab rhad, a'i prynodd hwy, ac i'r Glân Ysbryd myf, trwy orsedd rif y gwlith, dyrchefir clod i lith, Hosanna mwy. Gwn am dy weithredoedd, nid wyt nac yn oer nac yn boeth. Y bedwaredd adnod ar ddeg o'r drydedd bennod o lyfr y Datguddiad. Mae ein taith o ymweld â saith eglwys llyfr y Datguddiad yn dod i ben heno, gyda'n hymweliad â'r seithfed eglwys, yr eglwys yn Laodicea. Os ewch chi i Laodicea heddiw, yr unig beth a welwch chi bydd adfeilion. Adfeilion sy'n adlais o'r gogoniant a'r gwychder a'r cyfoeth oedd yn perthyn gynt i'r ddinas hon. Yn ei hanterth, le Laodicea oedd y cyfoethocaf o'r dinasoedd yn Asia Leiaf. Hon oedd canolfan bancio'r hen fyd, llifai arian i mewn ac allan ohoni, ac yr oedd maint a gwychder y temlau a'r theatre a'r adeiladau eraill yn arwydd o gyfoeth y lle. Mor gyfoethog yn wir oedd y ddinas hon, pan ddaeth daeargryn fawr i'r rhan honno o'r byd ar ddechrau'r ganrif gyntaf, fe dinistrwyd y ddinas, fel nifer o ddinasoedd eraill oddi amgylch iddi. Fel ymateb i'r argyfwng, gynigiodd yr Ymerodraeth Rufeinig benthyg arian i'r dinasoedd a effeithiwyd gan y ddaeargryn i'w helpu yn y gwaith o ailadeiladu. Hapus iawn oedd Philadelphia, Sardis, Smyrna, fel y dinasoedd eraill i dderbyn yr arian hyn, er mwyn bwrw ymlaen â'r gwaith o ailadeiladu. Ond nid Laodicea. Ei hymateb hi i'r cynnig oedd, Nid oes arnaf eisiau dim. Roedd ganddi hi ddigon, y tu cefn iddi, i fwrw ymlaen â'r gwaith o ailadeiladu heb unrhyw angen am gymorth Cesar. Roedd tipyn o falchder yn perthyn i'r ddinas hon. Yn ogystal â bod yn ganolfan bancio, roedd ganddi ei bathdy ei hunan. Roedd cyfoeth y ddinas hefyd yn ddibynnol ar ei diwydiant gwlân. Roedd Laodicea'n enwog am ei gwlân du, ac yr oedd galw mawr am y brethyn a wnaethpwyd ohono. Ac mae peth arall roedd Laodicea yn enwog amdani, a hynny oedd gwneud eli meddygol ar gyfer y llygaid. Arian, dillad wedi ei wneud o frethyn du ac eli ar gyfer y llygaid, dyna'r tri pheth oedd Laodicea yn enwog amdano yn yr hen fyd. Ac mae'n ddiddorol nodi yn y neges at yr eglwys hon, y tri pheth hyn sy'n cael eu henwi. Cynghoraf di i brynu gennyf fi aur wedi ei buro drwy dân, a dillad gwyn i'w gwisgo. Sylwch nid dillad du, ond dillad gwyn, ac eli i iro dy lygaid i ti gael gweld. Wrth gwrs, troi holl enwogrwydd y ddinas ar ei yn beniwaered a wna'r neges. Oherwydd wrth ddarllen y neges at yr eglwys yn Laodicea, roedd yr eglwys hon yn un mor gyfoethog a balch â'r ddinas ei hun. Ac mae lle da ni gredu yr oedd eglwys yn Laodiceia yn eglwys weddol gref o rhan niferoedd, a hefyd yn weddol bwysig o rhan ddylanwad. Mae Sant Paul ei hun yn cyfeirio at yr eglwys hon yn un o'i lythyrau, y cryfach yn cyfarch yr eglwys, ac hefyd yn ysgrifennu ati. Ond erbyn yr ysgrifennwyd llyfr y Datguddiad ar ddiwedd y ganrif gyntaf, Nid oedd pethau yn eglwys Laodiceia yn edrych mor lewyrchus â hynny, ac mae'n wir i ddweud, o blith y saith eglwys, yr eglwys yn Laodiceia sy'n cael y feirniadaeth waethaf o bob un ohonynt. Fel arfer, mae'r neges at yr eglwysi yn Llyfr y Datguddiad yn dechrau gyda gair da yn cael ei dweu, yn cael ei ddweud amdanynt, ac wedyn, ar ôl y gair da a'r ganmoliaeth, daw'r beirniadaeth, y pethau dylai'r eglwys talu sylw arnynt, i wella arnynt a newid, ac yna daw'r anogaeth i ddyfalbarhau. Ac mae'r negeseuon i'r saith eglwys yn darllen ychydig bach fel adroddiad ysgol. Dechrau gyda'r da a'r clodadwy, cyn symud ymlaen i sôn am beth sydd angen ei gwella, cyn yn y diwedd rhoi anogaeth i ddal ati a chydag ychydig o ganolbwyntio a gwaith caled, daw pethau'n well. Ond nid felly gyda'r eglwys yn Laodiceia. Does dim un gair da yn cael ei ddweud amdani. Mae'r adroddiad yn mynd yn syth at ei gwendidau a'i ffeleddau fel eglwys, a hynny'n ddi-flewyn ar dafod. Ond beth oedd mor wael am yr eglwys hon oedd yn peri iddi dderbyn adroddiad mor llym a digalon gan yr Arglwydd Iesu? Roedd hi'n gleiar. yn eglwys gleiar. Gwn am dy weithredoedd, nid wyt nac yn oer neu yn boeth, cleiar ydwyt. Be sy'n bod a bod yn gleiar, tybed? Does dim modd llosgi eich hunain â dŵr cleiar, a does dim modd gwneud paned o de ag e chwaith, na golchi llestri'n iawn. Does dim modd rhewi â dŵr cleiar, ond wedyn ar ddwyrnod crasboeth, dydy dŵr cleiar ddim yn torri syched ac yn adnewyddu'r corff mor dda â gwydred o ddŵr oer. Y peth am cleirineb yw dydy fe naill beth na'r llall. Dydy bod yn gleiar ddim yn mynd i dramgwyddo neb, na chwaith rhoi y byd ar dân. Mae'n rhywle yn y canol, heb wneud ei feddwl lan yn iawn beth ydyw. Os dychmygwn ni fod eglwys Laodiceia yn ddisgybl ac athro yn ysgrifennu adroddiad amdano, byddai'r athro mwy na thebyg yn ysgrifennu amdano'n ddiplomataidd, mae Wmffre yn wneud yn iawn, ond, mewn llythrennau bras ac wedi danlinellu, fe ellith wneud yn llawer gwell oni bai iddo ganolbwyntio a rhoi ei feddwl ar ei waith. Hynny yw, mae'r gallu yno, mae'r potensial yno, ond dydy'r awydd ddim. Ac yr oedd eglwys Laodiceia yn eglwys llawn potensial, ond roedd hi wedi colli'r awydd gynt, a'i chynhesrwydd, a'i brwdfrydedd, a'i egni i wasanaethu'r Arglwydd. dros amser a chyfnod wedi oeri. Roedd hi wedi tyfu o ddim byd i fod yn eglwys lewyrchus, yn llawn bwrlwm ac egni, ac fel y ddinas ei hun, roedd hi wedi troi'n eglwys gyfoethog a chyffyrddus. Yn wahanol i'r 6 eglwys arall, does dim sôn yma fod yr eglwys yn Laodiceia yn wynebu unrhyw erledigaeth na wrthwynebiad oddi mewn i'r ddinas. Roedd hi'n eglwys ar ben ei digon, gwyn ei byd. Yn lle ffydd, doth balchder. Yn lle ymdrech, doth hunanfodlonrwydd. Yn lle adeiladu'r gymuned o Gristionogion, daeth cynnal a chadw yr hyn oedd ganddynt. Fel eglwys, roedd hi'n gwneud yn iawn, ond oedd hi ddim yn cyrraedd ei photensial. Gwyn fyd na fyddet yn oer neu yn boeth, cleiar ydwyt. Roedd hi wedi mynd i orffwys ar ogoniant ei gorffennol, yn lle ganolbwyntio ar y gwaith oedd ganddi wneud yn y presennol, gan ddisgwyl i'w gwaddol a'i chynnal i'r dyfodol. Dweud yr wyt, rwy'n gyfoethog, ac wedi casglu golud, ac nid oes arnaf eisiau dim, ac ni wyddost mai gwrthrych trueni a thosturi ydwyt, yn dlawd, yn ddall ac yn noeth. Dyna i chi feirniadaeth llym, anghysurus yn erbyn eglwys. Ond hefyd beirniadaeth sy'n dangos peryglon bod yn gleiar mewn ffydd a chariad a gweithredoedd da. A dyna'r peth. Ymhlith y 7 neges i'r 7 eglwys yn llyfr datguddiad, y neges at yr eglwys yn Laodiceia yw'r un sy'n gwneud i'r eglwys heddiw, yr eglwys yn gyffredinol, i deimlo'n anghysurus, i deimlo efallai bod yr het yn ffitio ni yma. Oherwydd fe wyddom ni gyd mor anodd ydyw gadw brwdfrydedd yn fyw, i gadw'r cariad i losgi ac i'n ffydd ein cyffroi. Yr egni a'r ymdrech sydd angen i gadw'r momentwm i fynd. Ac fe wyddom hefyd mor gyflym y pethau'n troi'n gleiar, pan ddechreuwn ni fodloni ar yr hyn sydd gennym yn hytrach nag anelu at gyflawni'r potensial a chyrchu at y nod, nid ein nod ni ein hunain, ond yr un y mae Crist ei hun yn ei osod i ni. Mae angen i ni gyd, fel unigolion ac fel eglwysi, cael ein hatgoffa o'r neges i'r eglwys yn Laodiceia, oherwydd y mae pob eglwys o bryd i'w gilydd yn syrthio i'r fagl hon ac yn bodloni a bod yn gleiar. Ond mae Duw yn ein galw ni o hyd i fynd yn ôl at wraidd ein ffydd, i ffynhonnell ein ffydd sef Iesu ei hun, i ddarganfod y cariad cyntaf hwnnw, y wefr hwnnw, o'i adnabod ef, a gadael i'w fywyd ef, ein hadfywio ni ac adfywio'r eglwys, fel nad cleiar mohonom, yn hunanfodlon ac yn gysurus ar hyn sydd gennym, ond yn frwd dros yr hyn sydd gan Dduw ar ein cyfer, pan ddaliwn ni gafel yn ein ffydd, a gosod ein ffydd ynddo ef ar waith, er mwyn ei enw. Amen. Molwch Arglwydd nef a nefoedd, holl genhedloedd daear las. Llewyrched Crist hael cyfiawnder arnoch, a chwalu'r tywyllwch o'ch blaen. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.